saayiŋ kambeŋo maŋ ke ɲiŋ kuwo la, ɲoomoyoo maŋ ke a kuwo la, moo jamaalu ye a je ko fondinkeelu miŋ ye a loŋ ko i ka bo Gambiya bankoo kaŋ, i ka taa duuma siloo la, i ka taa kooma siloo la, moolu maŋ ɲaŋ na ka i kumandi Backway Boys. Bari moo jamaalu fanaalu ye a je ko ɲinnu mu fondinkeelu le ti miŋ ye a loŋ ko katalaalu le mu i ti, fondinkeelu le miŋ ye a loŋ ko bataa kunta i to, fondinkeelu le miŋ ye a loŋ ko i ye i bo i baloo to. Wo to i ɲanta ka soŋ ne moolu ye i kumandi Backway Boys, kaatuŋ wo be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanoo ɲanta ka wara i baloo kono, kaatuŋ ka i kumandi kee kendoo la, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kee kendeyaa, a wo le represent. Bii ŋa ɲiŋ kibaaroo soto ali ye n na taabuloo kaŋ, ali bula n nooma ŋa naa kibaaroo ɲiŋ konoo fanundi ali ye. The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. رمضان. الشهر رمضان. The month of peace is here, and I wish you well. Promotion, promotion, promotion. Send or receive your items through French Touch and get one of the following items: rice, sugar, onion, oil, and many important items that one can need in the month of Ramadan. M baadiŋolu, French Touch wolu le ye ɲiŋ promotion kuu diimaa naati ali ye naŋ. I ko ɲiŋ karo horomariŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko sunkaroo, French Touch ko bakaasoo ka a kii itelu yaa, anduŋ fanaŋ ka i la bakaasoo taa itelu yaa. French Touch ko i maarii i si feŋ soto noo jee le, muŋ boko, maanoo, tuloo, jaboo, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono moolu ka suula i la. French Touch, komi ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, itelu ka container le kii, ka moolu la jooraŋolu bondi i ye tubaabuduu ka a samba i ye Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, i si feŋ soto noo jee le, feŋ kendoolu miŋ ye a loŋ ko n na buŋ kono jooraŋolu aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko n na hadamadiŋyaa kono n te taa noo m maŋ suula wo feŋolu la. French Touch, niŋ ali taata itelu la mangasaŋo to, ali be wo feŋolu soto la jee le. French Touch, i ko niŋ i ye i la bakaasoo kii, warantu i taata i la bakaasoo taa jee, warantu i taata bakaasoo saŋ jee, i be feŋ dii la i la miŋ ye a loŋ ko a be i maarii kontaanindi la kendeke, kendeke, kendeke. Tuloo be wo kono, jaboo be wo kono, maanoo be a kono, tamareelu bi jee, aniŋ feŋ koteŋ koteŋ miŋ ye a loŋ ko n ka suula i la n na duniyaa baluwo kono, soko sunkaroo kono. French Touch, ali kacaa ɲooyaa, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia bankoo kaŋ, ali kacaa ɲooyaa +220 3152 384. Waranto i la headquarters miŋ ye a loŋ ko i la bumbaa miŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch, itelu le naata puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. رمضان. الشهر رمضان. The month of peace is here, and I wish you well. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiyaa la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ fondinkeelu le miŋ ye a loŋ ko wolu le ye duuma siloo ɲiŋ taa, wolu le ye kooma siloo ɲiŋ taa ka bo Gambia bankoo kaŋ ka duŋ bantala bankoolu kono. Calling those who went through the Mediterranean Sea to get to Europe backway boys still causing a lot of brouhaha and misunderstanding, both on social media and also on the ground. M baadiŋolu, ka moolu kumandi, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye duuma siloo ɲiŋ taa, i taata bula jiyo kono ka taa bantala bankoolu kaŋ, ka i kumandi backway boys, kuu le miŋ ye a loŋ ko a ye maakaŋo warandi anduŋ fanaŋ a ɲoo fahaambaliyaa be siyaariŋ kendeke, kendeke, kendeke niŋ i naata jamaani labaŋ bantabaa to juubee i ka a fo miŋ ye ko social media aniŋ fanaŋ n na society society faŋo kono underground n na bankoo kaŋ. Many boys and girls and even some parents described its rudeness and unfair by calling those who went to Europe through the Mediterranean Sea Bagwe boys. So people should stop calling them Bagwe boys. M baadiŋolu, fondinkee jamaa maŋ soŋ ɲiŋ na, anduŋ fanaŋ musoolu fanalu jamaa maŋ soŋ a la, anduŋ wuluulaalu fanalu jamaa maŋ soŋ ɲiŋ na, ka ɲiŋ moolu kumandi muŋ ye a loŋ ko i taata duuma siloo la, kooma siloo la, ka duŋ tubaabu bankoolu kaŋ, Bagwe boys, ka i kumandi wo la. I ko ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko fallombaliyaa loŋ, kuluubaliyaa loŋ, anduŋ fanaŋ kuu loŋ muŋ ye a loŋ ko a maŋ taa siloo la, Angaleelu ka a fo muŋ ye ko unfair, wo lemu moolu muŋ ye a loŋ ko wolu taata wo siloo la ka i kumandi Bagwe boys, wo lemu kuu le muŋ ye a loŋ ko n ka tilimbaliyaa le taamandi i maariilu kaŋ. But many people also believe that they should accept the name, hence they describe it as braveness, meaning they have quality of spirit that enables them to face danger or pain without showing fear. M baadiŋolu, bari moo jamaalu fanalu ye a je ko ka ɲiŋ moolu kumandi Bagwe boys la, kuu lemu muŋ ye a loŋ ko kuu kendoo lemu, kaatuŋ wo ye a yitandi le ko moolu lemu i ti muŋ ye a loŋ ko i muka silaŋ, moolu lemu i ti muŋ ye a loŋ ko i haaɲi ta bataa la, anduŋ moolu lemu i ti muŋ ye a loŋ ko koleyaa se loo i kaŋ ɲaa wo ɲaandiŋ, i ka muɲa le. I ko wo to puru i ye i kumandi wo la, kaatuŋ i ye kuu le ke muŋ ye a loŋ ko jatoolu dammaa ne si a ke noo. I ko wo to puru i ye i kumandi wo la, kuu lemu muŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka soŋ a la le. Atelu muŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye atelu ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Please comment below and tell me, what do you think? Do you think those who went to Europe or outside of the Gambia through the back way or through the Mediterranean Sea or through the front door, do you think it is right to call them Bagwe boys, Bagwe girls? Atelu muŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye, atelu ye muŋ ne miira, moolu muŋ ye a loŋ ko i fintita Gambia bankoo kaŋ ka taa kooma siloo la, ka taa duuma siloo la, ka taa baa la, ka duŋ jiyo kono, ka taa bantala bankoolu kaŋ, a soko tubaabuduu, moo jamaalu ye a je ko Bagwe boys lemu i ti, moo jamaalu ka i kumandi Bagwe boys la, bari moo jamaalu fanalu muka soŋ too ɲiŋ na, bari moo jamaalu fanalu be i kono muŋ ye a loŋ ko i ka soŋ too ɲiŋ na, kaatuŋ hani i be siiriŋ kafoo kono moolu ko, kaari de ate naata duuma siloo la, hee, ate mu jata baa le ti. Moo jamaalu ye a je ko kuu loŋ muŋ ye a loŋ ko too ɲiŋ i lafita a la le, kaatuŋ i la jatayaa a ka wo le yitandi. Bari moo jamaalu ye a je ko kuu lemu ɲiŋ ti muŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka a stop le ka i kumandi a la. Moo doo commenta video to, Ibrahima Dabo la video to. Ibrahima Dabo, ate mu Gambia diŋo le ti, fondinkee lemu a ti muŋ ye a loŋ ko jatoo lemu a ti, football laa lemu a ti, a dunta Italy bankoo kaŋ kooma siloo la, a be play kaŋ Roma saatee kono Italy bankoo kaŋ. Mamadou Gassama, Mamadou Gassama, ate commenta biriŋ a ɲaa ye comment je muŋ ye a loŋ ko Pa Jobe le ye a ke. Pa Jobe ko, "Stop calling him Bagwe boy." Mamadou Gassama ate commenta ka a yitandi ko, "You all getting it wrong here. If I were in Dabo's shoes today, I will be really proud to be called a Bagwe boy who went to the lowest of all lives to make it. This is a testimony to all of the youths that in any conditions that you may be, you got to believe and have faith. You are missing the point on this post." M baadiŋolu, Mamadou Gassama, ate diyaamuta ka a yitandi ko moolu muŋ ye a loŋ ko i be comment kaŋ ka a yitandi ko dantulaa ɲanta ka ke ɲiŋ kuwo la ka fondinkeelu kumandi Bagwe boys. Bari a ko niŋ a tara ate le be Dabo la palaasoo to, a be ke la moo ti muŋ ye a loŋ ko a be kontaani na kendeke, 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 kaatu ɲiŋ ye a yitandi le ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i la kondiisonoo a se faliŋ noo. I se tara dulaa doo to bii, saama i ye tara dulaa doo to, a ko ɲiŋ bee ɲanta le ŋa faith soto, wo lemu ŋa laa Ala la. Mamadou Gassama, ɲiŋ ne keta ate la comment ti. Atelu muŋ ye a loŋ ko ali be video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye muŋ ne mu atelu fanalu la miiroo ti. Gambia fondinkeelu be a kata kaŋ kendeke, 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 soko munnu taata ɲiŋ kooma siloo la hamoo bee la kendeke, i be i la katoo bee ke kaŋ. N be duwaa la fondinkeelu muŋ ye a loŋ ko i be i la katoo bee ke kaŋ Gambia bankoo puru ka a too futandi to another level, ka a too futandi santo puru duniyaa bee si a loŋ Gambia be mintoo le. N be duwaa la Ala wo Maarii fo Alamaa, Ala si wo kayiroo ke wo Gambia fondinkeelu bee aniŋ moo wo morondiŋ. Hani a ye a tara keebaa la moo lemu i ti, i be i la katoo ke kaŋ puru ka Gambia too futandi santo in a very positive way. Fondinkeelu be complain kaŋ, i ko moolu ɲanta ka stop le ka kumandiroo ke Bagwe boy too ɲiŋ na. Bari doolu fanalu ye a je ko Niŋ i ye i kumandi too ɲiŋ na, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a accept le, kaatuŋ i la kee kendeyaa a ko le yitandi. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ɲe atelu ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. N be duwaa la Gambia bankoo kaŋ fo kayiroo si sabati jee. Fo fawu kate fawu ŋa ɲaatiliŋ a la, n be duwaa la fo Alamaa n si duŋ a kono kayira kono, ŋa bo a kono kayira kono. This is all I have for you today. This is Active TV Update.